Algun siman pasá nos a informá kaba di un desaroyo mahos i lamentabel riba kaminda prinsipal di Palm Beach. Ei a topa ku e siudadano Delfino Young, ku pa mas di 20 aña ta biba riba kaya, pues no tin kas i ta spar artefaktonan bieu, kreando asina un dump riba su mes. Delfino no ta un adikto na alkohòl ni droga, pero ta teme ku su salú mental no ta bon. Awe polis a hasi un intento mas pa ruim op henter e lugá i purba konvensé e hòmber pa bai biba den un sentro òf na unda ku ta brind'é un dak riba su kabes, paña limpi i kuminda saludabel. E no ta un proseso fásil, pero outoridat a splika ku e no por sigui biba tampoko. E tabata na Hulanda, entre 88 i 89 el a bin Aruba, despues mi no sa presis kiko, ken, kon òf kuantu a pasa. El a kai depresivo, etc, etc. El a bai biba riba dump, esaki ta e biba dump. Anto entre dump ku akinan, el a biba na vários otro lugá ku ta den besindario di Noord. Lo kual mi tin en berdat, e no ta un persona ku ta agresivo, nada, nunka mi konosé Delfino basta aña kaba, e no ta un persona agresivo, nada. Leu leu, nos meta tres koi kome koi bebe, nos papi kuné, nos papi ku famianan, pa wak si nan por tum'é trobe, pero bo mes trobe, ja, si na kas mes por ta bo tin problema entre famia, anto ku persona, anto nan no ke tum'é òf tin X problema, nos por forsa esei. Nos por di sociale zaken, nos por di vários otro instansia, polis, nos por, anyway, nos purba, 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 purba. El a end up na vários lugá. Den desèmber kaba, nos tin, mi ta papiando ku mi kolega di polis di bario Klaas Meyerhoff, anto pa tuma kontakto ku otro instansianan. Nos a logra disidí ku otro instansianan en berdat. Te ku kos a kulminá den sentido ku a disidí ku awe nos bai tuma, nos a disidí ku awe nos ta bin akinan i nos bai hasi limpiesa i nos bai wak kiko nos por hasi pa Delfino, pa at least pa Delfino haya un hogar i sinta trankilisá. Na final, laga lugá limpi limpi. Separá di Serlimar i polis, tambe tabata presente Departamento di Malesa Kontagioso di Salú Públiko i Departamento di Asuntu Sosial. Na final, akordá ku Delfino, mañan, ta pasa busk'é pa hib'é un sentro di un forma voluntario. E departamento di gobièrnu a enfatisá ku e promé responsabel pa e hòmber aki, ta su famia i no gobièrnu. Pero komo ku nan no ta hasiendo nada, no ta laga otro opshon pa gobièrnu mes hasi tarea pa nan.